başkala, küp kala, ga başkala. Uratar dur digen taşkala, küp kala, ga başkala. Sarı dingezi yarlarında zur kaladan sanala. Uy uratar dur bulay dingesin maturla. Zuhur Ahmad. Ay. Zuhur Ahmad sizga. Aha. Min çeşitler yaratmayayım deyip eteyim de, mini kurgaşın deyim. Meritem İlfak etken basa karıp kutayıp kirgen bulur idim. Etmedi bit. Ula gitti, min uzun yaratamın sonra çeşitlerine dedim. Konsertten sonra avratla kiri birisin yarayım. Şöyle rebeytem elbette. Onuşlar sizin. Tatar istirazı seçim. Rahmat Rıza. Мен өзім біз Шарык клубының активистларыбыз шындай плакат жасап, шешәтлеріп келдігінде яратқан жыршыбызға. Білесіңіз бе, жыршылар арасында бір шындай әйбір бар. Нешеге айтамын де, қайбіреулерінің жыры матур, өзі емсіз, дұрыс айтқанда, қайбіреулерінің өзі матур, жыры мәгінәсіз. Илсия Бадырдина да дұрыс айтқанда, бүтін әйбір бар, өзі бик шебер, жырлары да бик матур, музыкасы да ескеткіш. Hem mekanlı sizlere de büyük zor rahmet. Siz Tatar halkına büyük gerek. Büyük zor rahmet. Rahmet cigitler. Zor rahmet. Maleyde. Aha. Basın bir miyim? Tağın yok şeşke. Ay. Зор рахмат. Вадим чүп кетсе сенге әйплеймі? Шәшекіні қойсығызға берірге екігізді бір түсілі деген. Кім білен? Бек вақыл, ей рахмат енді! Сізге да жеңіл түгілдір кризис бет жамағады. Нендейдір кризис деген зәхмет келді бүтін күшінің езекенін алып. Әйе. Сөзлеріңіз аңлашылып бітмей яңғырап шыға, дауыш, күшлі, күйләп жіберіңіз әлі деген. Нишләп шылаймысың ол? Мен аяқшы іштілер бейді. Елсия, біз сіздің ижатыңызды яратамыз деген. Зор рахмет. Жігітлер, қарағыз енді, ә ма?
Елсия Бәдреддинова апайым матурым җырларыгызны үттереп яратам дигән. Фигурыгыз шәп, ничек явыктыгыз дигән. Балык бистәсеннән изге кайнар сәлам. Сезгә кайнар сәлам, без сезне яратабыз дигән.